Tala whaile nei tula le fiafi ai alo mai o se whaapoponga o tala mai lau liti o Polinisia. E amatalawa le tausanga ai o tula fono lava i toi whaamanatu ai. I loa malo le atunu. I tula fono i fua whaatau i ama whingota i maketi i ai apia. Olo ngā lue whaatasipea le matanga luenga o whaatoanga mawhainga whaiva. Ma le matanga luenga o leo leo i le whawawina. O le whaamalosia o le tula fono whaatontonu. O whainga whaiva tasi i vaiva lima. O le ninga luenga, o se vaenga o le puipuinga o tātou puna o ili sami, ma le whaamalosia o le tula fono ina ia mwhai o na mulimuri ta ia, e tangata lau tele, le fua whatapula au i ama whingo te whaangotaina, whatauina atuma whatauina mai ili mamaru lau tele le atunu. O le puleaina o fua talawhianga i o ia o le laasanga tāua lea. E tau fia ili so ona whaangotaina, ma ia mauti noho le ama wapea e te pulanga o Samoa le lumanai, i ama whingo ta mai whainga whaiva, a wale saunga le mu mal fofonga tau mafa. O le whautuanga i le au whaifango ta mai matanga luenga, pa pia i fo i male au tau tai, o tangata whatau i ama mamalo le atunu. I tāua lava leo sita ia i fua tarawhianga i o i ama whingo ta, a lofa i le atunu, matatau whanau i le lumanai, ma awa le whaangota pe whatauina i ama whingo ta na hiti. Awa o le soliai o le tula fono whatontono o whainga whaiva tasi vaiva lima. O le ama whailoa o na e whaasala. I se whaasalanga e le sili atu. Ma le se folua whetala. O le aso ataya no ivo Januari pa utonu ia i le aso whaapitua saina lana Spring Festival. O le tausanga talua i le na whaamana tua i le fitu lima tausanga o le PRC, People's Republic of China. Mau o mai i le tamau ainga o saina le sfulvalu tesimal whaatiliona Tala Amerika, e pe ona whaailoa le itu lau le official ampasa o saina i Samoa. Na whaalau loa i fo i male whianga inga na whaatala noa i le whailoa inga. A le pāle mia le whionga whia mena o mimta afa. Ma le presidente o saina Xi Jinping, malana premier Li Xiang, i le masina o Novema o le lua o lua whai saina. Lea ua whaamautu ina i le sainiel whailo tusel kabineta anga Philly Shem leo. Ma le sui o le malo saina i Samoa ambassador Fei Ming Shing i le aso luasful tolo Januari lua o lua lima. E le to e mana miai o se visa malanga o le tangata anu Samoa i saina. O sa sao le Spring Festival ma ona tala whaasolopito ua tusa o le selauto sanga ma whaamnatua i Samoa peitai. O ta ual whaamtalanga whaalawe e tele le sui o saina i Samoa. O le asia singa le whiongol pāle mia o Samoa i le presidente o saina na whaiai se malienga le waftau sia i whaalawao malo. E si iti atu i se isi la asanga le la whaapaanga. E au fiai mamata upu o sainia whaamalienga iai ma le Visa Exemption Agreement. Many may not understand. See, I'm doing all I possibly can. Yeah. Ua tatala i nei le lua whelua lima le koni seti ale li pese Samoa le whanau i Missouri Amelika i matu. Aina soifuane i Amelika Samoa ma wala wilo ai ana whatunga i Amelika i matu, Amerika Samoa ma Samoa tuto atasi au le Pasifika. Le Samoa Vibes, Porn Breezy, ua Samoa i le taiminei e tapena ai mo le whaafiafianga tele o le tausanga. E whaia i le multi-purpose gym i tuana i mātua Samoa Morphe puali le stona i nei. I le tātou whaatalanoanga malpulenga le koniseti o le whaafiafianga le i Samoa e 5 tala ele ufale ai se lau tala mono fua whaapitoa. O lo whaatau tickets i le official radio Polynesia i Savalalo. Matau la muai fo i ana masini wha leo te leo le Doc Professional Audio. O le Doc Professional Audio a le sunga mapusua korikaio. Ua tali atu i au nanga wha leo te leo e le ngata i Samoa nei. Ai o Samoa i sasai ai maise koni seti e alivasenga o le au pepese lawi lo le tato i tulangi. O le au pepese mai Europa, Amerika, New Zealand, Australia, ai o Samoa la vaia. Ua leo te tele i fo i la unga a whaafenga inga i totonu o malu malu. O si ufonga o ta i mea whai tele. I le au nanga le Doc Professional Audio. O ta ue le ta o le Royalty Music Crew. O whaia whaalawi lo le koniseti o le Samoa Vibes, Porn Breezy. Le sunga a Poetic Ventry Pahaka. E se lau luasfu lima isi tangata pese o lo olato ngalulu e whatasi. E whaalau i loa lato kone seti le laulangi. Mai o le tele o i lato e au fia i le li i Solomona ia Taro Loco o le whatoau o mai fo i lea i Samoa.
O se taimel vai asona ia taunu wai whanua, le li pese lau iloa ia Spawn Breezy, mole koni seti la stona i neil falta alo i tona i mato le multi-purpose gym. O Spawn Breezy na soifuane Missouri, Amerika ai ole tele o lona o langa o tutuila i Amerika Samoa. Ua tolu sulfitu tausanga o le soifua, ai ole sulfitu tausanga o lona matua na amatai o na fia pese. O lona tama fo i ol tangata pese, peitai, esiliel se lau fasu wafe ana pa angai lungo le YouTube, subscribe o lau wilo ai ana pese pei, o le Going Nowhere, ma le Back in My Arms, esiliel le milion na fia iai. You're my queen and I'm forever yours. Ai nisi o Tala. O lo o tatangi pea i talinga o whaia onga i tutuila mamanu ale lui alo na kovana. Ai ole matai mai le fio anga o le whangoli i savai. I le silia ma le lua se fulu tausanga taluai le fio ngā tau e se tua i le mafua pita sunia. I le whalelau mei i utulei i se tasi o ana sao noanga o lau ngātongi. Mai a tau atu i whaia onga o Amerika Samoa. A saule tama i titi ma le di i lona li poti. E le ole tama i titi e ona le di le na. O le wingolan saunoanga, o le tia le tamaititi lona li poti, o fōlinga wa aia le nao lona whaia onga. Pei ta ile whailo inga maasa ni aia whaia onga o polu masawai i e te pena ai mola na tausanga onga amata lua o lua lima, na ta uai le whaia onga o le a onga tūlanga lua a le akape i funga lei, le sunga solinu usami i le tustala o le observer. E atangia mai whānawa onga le lei whaatino o le ngālue ngā le whaia onga. Ai mo ia lava ia ele o le tutongi e fua ia ila nanga lue awa o lona ia lava le tofi o le whaia onga o se mitamitanga lona mai atu o potol tamaititi ma avea o se fōma i po o se pāle mia i le lumanai. O le whaatasinga whaltausanga le a whaia onga Samoa sa whaia i le potu fono le mtanga ruengoa onga i malifa i le vai aso tolwai. Matu sia e le ofisa sili o le mtanga ruengoa onga le fionga e au Chris Hasselman i lana i tū lau of sota inga televave. E silia le lua afe whaia o ngai lutatu o tunu. O le nanu mera e matua te lele e se senga o langona i le aitino iai i le vasenga o whaia o ngā mo ia lava ia. Ua avatu iai le whaatuatuanga e ngafa tau li maina le mamalo i la tau. O lana whaatuanga i whaia onga, mo whaia onga o Samoa, ia sili, ma ia sili atu le whaatinonga o le ngā luenga. O le masina whaue e ia o ngā whanau lutatu o tunu. Tala nā mai lau le te o Polenisia, manu ia taurumanga o le nei asu.